A kihoulim u te ve. Chadu ho. Tuni hi, jingkah hi nom bou ve. Tu jingkah hi, Oipi Neopi malatna. Halovan ne ka che kit ding u ahin. Oi, lang gai ta, Oipi Neopi chu kimu ta he. Sukap mo, sukap mo. Limana, limana kimu lou ta chu. Oipu Bep pu to. Oipu Roland pu to ka che ding u ahi. Hi. YouTuber, hi, YouTuber. YouTuber thum kisutu. Tua hi, ka jet langa ding pa hi. Sa Roland Kuki. Nang ni tu mo nang ni ba. Nang ni kap pa ho. YouTuber ahi na. Nang ama ni kap pa ho jao sa to ba chu le. Abui tai ho ka kihoulim mo ba. Ei, ngai chu me. Aban introduce phei bol bol ta. Ate na kibat lou ba. Aya, chilanga Bempu mei mei lou chu me songwriter. Ka vei langa ding Golhang Bempu a thao sen thon pa hi na. A thao sen thon. Ama hi music thiam ahin, keyboard, guitar, bass guitar ho. A suhtoh thiam ahin na. Teng le. La jong a sem in. La sem thiam ahin, compose. La sa, la phuh thiam ahin. Ka jet langa ding pa hi le YouTuber. Sir Roland Kuki. A channel la subscribe pi uvin lang o. Monetization bol pat le tua hi chain ka lai pat le tai. Cameraman pa hi le Sir Lalpu, the great man. Ahin, Iron Man a ka nei uve. Ahin, a channel la Thank you, thank you. Lang. Atah tah in like, share, subscribe, share, bol te uvin lang. Ka koma ding. Oipi Neopi le i sei jong ajah lou ding ahin. Ahivanga tu jingkah hi. Haloa ka du chai ta, haloa ka neh ding u ahi. Kio, kio. Na puri neh man, na ka don man tu ki thu mo. Hello, ni ta. Hello. Hi. Hung nai lou. A lunghan kit hita, chama lunghan nei ta bol ji. Sa to sabji me ji bol chu man. Ka po sa bu kit ta he. Aman ding ho, hin pe kit ta. Nang dongma pa kihoupi to, mi dongma nu kihoupi di hita, subu hita. Asei chu mi a lou mo, mi a chu subu hi o na kikol o. Roland Kuki he.